Byenveni pour en lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou annan nou trwa size. I annan Komisyon Eleksyon ki fer konsiltasyon avek reprezantan medya. I annan Minister Finans ki eksplik rezon en trwazyenm porsyon loan ki Sesel in pran avek Labank Mondyal. E i osi annan sef bann lenstitisyon finansyel SADC ki zwenn pour diskit lenportans endistriyalizasyon dan larezyon. Apre ki'n zwenn avek bann parti politik, Komisyon Elektoral in zwenn avek reprezantan medya. Sa parti son prosedir konsiltasyon. Dan sa rankont, Chairman Komisyon Elektoral, Daniel Lucas, e Sef Egzekitif Komisyon, Manuela Amesbury, ti donn serten detay. Komisyon i rekonnet medya konman en partner enportan dan sa prosedir eleksyon. Alors, i zis pour met devan sa bann rekomandasyon ki propozisyon pe ganny fer. Sa i enn. Apre, de letan nou ti al dan eleksyon 2020, ti annan en code of conduct pour medya ki ti ganny partaze, nou ti travay avek zot lo la, ti ganny partaze, e in ler pour nou reviz sa code of conduct avan ki nou al dan eleksyon 2025. Alors, ozordi en loportinite osi kot nou pou fer sa premye faz review, la apre kot byensir nou pou zwenn pour kontinyen avek bann lezot sesyon. An se moman la, nou'n fer meetings avek bann parti politik. I annan senk parti politik pour le moman. Zot tou zot in ganny en sans pour konsider nou proposal ki nou pe met devan. Zot in ganny en sans pour zot regarde swa zot tonm dakor, ouswa si zot annan bann pwen ki zot le amande isi laba. E nou, nou'n pran tou sa la, nou'n met li la pour nou, apre ki nou fini nou seri konsiltasyon. Par egzanp, la nou pe zwenn avek zot, nou annan plan pour nou al dan bann rezyon, regarde si i annan okenn manm piblik ki i anvi aport en kontribisyon. Si wi, nou a pran sa an konsiderasyon. Si i napa okenn propozisyon ouswa okenn komanter ki i sorti kot manm piblik, e osi le 28, nou annan osi bann lot meeting ki nou pe fer avek bann lot stakeholders. E sa i civil society, e bann election observers, etcetera, etcetera. Tou dimoun ki i annan en rol pour zwe dan sa eleksyon ki pe vini, nou anvi zwenn avek zot, donn zot sa sans pour zot met devan bann keksoz ki zot panse nou devret enkli, ouswa i devret sanze. Apre sa, nou pou annan osi meeting avek nou prop electoral officers. OK? Nou bann electoral officers, zot in fini dir nou bann keksoz ki zot panse i devret sanze, ouswa bann nouvo keksoz ki nou devret fer. Me apre ki nou'n zwenn tou bann larestan stakeholders, nou pran tou sa la, nou remet devan bann electoral officers ki i neseser, a mon avi, akoz se zot ki zot pou dan sa bann electoral stations zour eleksyon. Se zot ki pou koz avek medya, se zot ki pou koz avek bann parti politik, se zot ki pou koz avek observers, etcetera, etcetera. So, nou pou round up avek en konsiltasyon avek nou bann prop dimoun. E hopefully, apre sa, nou pou dan en pozisyon pour nou kapab ganny okenn amannman neseser pase dan Lasanble Nasyonal, si Cabinet of Ministers zot tonm dakor. Alright? So, san ki mon al plis ki sa, mon a les SLO pas briefly lo sa bann keksoz ki nou'n diskite. Before, you have to stay in a country for 3 months. E now, zot in remove sa requirement. Komisyon in konsider sa sanzman e osi regarde ki mannyer si nou osi nou ti pou fer parey or not. And after considerable discussion, the commission decided that the 3-month requirement stands. Sa i premye bout ki nou'n met devan parti politik. E nou'n met devan parti politik akoz i ti vin en size dentere, pa akoz i annan proposal pour nou fer sanzman. Me selman dan enn bann rally US, leader US ti dir pour dir nou pe al sanz sa, tir sa requirement 3 mwan pour fer li fasil pour bann dimoun aletranze vin vote, etsetera. E ki nou'n deza fer plan ansanm ek gouvernman pour fer vote deor. OK? So, i ti neseser pour nou enform bann parti politik pour dir, menm avan i annan sa rally, nou ti'n fini pran desizyon, senpleman pour bann rezon lozistik. Konmkwa ki, menm si ou war sa 3 months requirement NIN in sorti, nou Electoral Commission, nou pa pe propoze pour tir sa 3 months requirement. Akoz i tro boner pour nou fer li san ki ou war nou met en plan an aksyon kot i konsern anrezistrasyon voter. Nou pa ti le en keksoz arive kot en dimoun i turn up, i sorti lo avyon, i vini, i dir nou pour dir i anvi vin anrezistre, son lannmen i pe ale, nou napa en sans pour nou fer verification. Akoz verification i enportan pour nou. Apre osi ti annan bann lot konsern teknik ki ti en konsern pour nou Chief Registration Officer. So, sa Commission ti'n fini fer son desizyon depi bokou avan ler nou ti pe pas lo bann keksoz kwa nou ti panse is of interest. E in zis vin devan parti politik akoz sa wrong information kwa ti pe ganny donnen dan sa meeting. E bann parti politik in konpran sa, so, e la zot konnen pour dir lo nou kote nou, nou pa pe propoze retir sa 3 mwan kwa i neseser pour en dimoun dan Sesel avan ler kwa i ganny anrezistre konman en voter. E en keksoz kwa i kler, se nou statistics i montre nou pour dir sa i pa'n zanmen vin en problenm, sa requirement of 3 months. Akoz nou pa'n zanmen ganny konplent lo la, as far as I know, ki i of such a nature kwa i ti pou vin en issue. Komisyon pe rekomande ki nou enkli having a valid passport to be included in the Elections Act ki pou allow for voter registration. Menm dokiman ki ganny servi for voter registration can be used for identification during voting day as well. Akoz lentansyon se pour fer tou voter kwa i vin kot en stasyon vote. So, ler voter i vin avek zot paspor, se pa lekel, normalman, dan prezans bann polling agents, etsetera, nou dir, be la son paspor i OK, i valab, so nou les li vote baze lo son paspor. Me selman, pour nou, in ler pour nou regilariz lalwa, fer li antre dan lalwa, konmkwa NIN avek paspor i bann dokiman kwa ou bezwen anmennen. Dan nou meeting avek parti politik, i ti annan sa reluctance pour nou servi bann affidavits. Konmsi en dimoun i vini, i dir i napa son NIN, i napa son paspor, se pa lekel, i annan en dimoun la kwa i konn li, zot fer bann affidavit, se pa lekel. Parti politik i pa an faver sa. So, going forward, nou pou limit li parey lalwa i dir. OK? Paspor, NIN. Nou'n konsider electronic identification. Nou annan en problenm avek sa. Nou problenm avek sa se nou lalwa i pa permet dimoun antre dan en stasyon avek en telefonn ouswa avek keksoz koumsa, akoz i riske breach sa secrecy of the vote, ouswa privacy en voter kwa i vini, en dimoun pe tir en portre konmkwa i vin vote, ouswa, ou konnen. So, nou pa anvi bann keksoz koumsa arive. E bann electronic identification, normalman, i vin lo ou telefonn, ouswa si i annan bann ka spesyal, ou bezwen annan lekipman ki ou bezwen al pas li ladan, etsetera, etsetera. E nou pou napa sa bann lekipman kot i konsern bann non-telephonic ID. Kot i konsern telefonn, nou annan lalwa ki i pa permet nou pour les dimoun antre avek telefonn dan bann electoral stations. So, se pour sa rezon ki nou limit li a paspor avek NIN. Nou, konman Commission, nou'n konsider driving licence. Selman driving license pa toultan krwar i accurate. I annan driving license krwar i donn ou premye non, me selman i pa donn ou dezyenm non. Ouswa i donn whatever non ki ler ou al fer ou driving license ou mete lo form. So, petet pour evit difikilte kot en dimoun i vin avek en driving license ki son non i pa egzakteman parey in ganny mete dan rezis voter, nou'n dir it's best pour nou pa al rod problenm kot problenm pa rod nou. Si en dimoun pa pe neseserman servi son ID, me selman zour eleksyon i ale, i met devan en zofisye, i war son kart SSA i expire. Ki arive avek li la sa pwen? I pou enportan pour nou dir avek voter pour dir fer sir pour dir zot bann dokiman i an ord. Zis pour evit sa bann kalite issues, akoz nou pa le al dan sa bann zafer affidavit. Mon ti ava kontan konnen ki pwen kontansyon bann parti politik vizavi affidavit? Ki bann difikilte ki zot in idantifye ki prezan sa in vin en, in sorti konman en fason idantifikasyon? Parti politik zot le fer sir ki bann keksoz ki war i pase i set, i fixed. Konmela nou annan en elektora ki war i matir, ki responsab, alor sa bann zafer affidavit pa devret pe figure dan zwe. Electoral Commission pa ankor fer en desizyon akoz nou pe ranmas bann lide partou kote. Konman Media Commission, sa de dernyen eleksyon nou'n actually fer lobzervasyon as komisyon, nou obzerv medya nou. Annefe nou, mon krwar, le sel pei dan Lafrik ki actually fer li. Akoz ler mon'n fer an konsiltasyon ek bann lezot koleg medya dan Lafrik, zot pa, zot fer lobzervasyon eleksyon, napa lobzervasyon medya dan eleksyon, performans medya dan eleksyon. Nou sel pei mon krwar ki fer li, lo nivo SADC sirtou. Rezon mon demann sa kestyon i akoz dan nou listwar, e dan lobzervasyon, ou ganny dimoun ki vin dir ou, dimoun in pran mon kart idantite, in sezi mon paspor, in kasyet mon paspor, in kasyet mon kart idantite. E sel lenstans la ki i annan pour en dimoun idantifye mwan, se atraver en dimoun ki konn mwan, i idantifye mwan. So, e ler nou pe koz kasyet mon ID oubyen mon paspor, i en manm fanmir ki pa pe anvi mon al vote normalman. E dan serten lenstans, annan parti politik ki'n fer li. So, mon war li en pti pe drol ki zot menm zot parti politik ki'n vin dir tir sa konman en opsyon. Eswa, mon krwar sa ki ou pe dir, nou'n tande avan pour dir in arive. Me selman mon krwar nou'n devlope from sa leta. Seselwa i nepli, a mon avi, ou konnen, Seselwa i nepli dan sa leta kot i dir mon pa ti konnen, si ou war mon donn li mon ID. Swa i donn son ID, i konnen ki i pe fer. Non, e sirtou dimoun aze osi. Pardon? I plis sa group dimoun aze, wi, plis dimoun aze ki ganny sa, ki ganny targete koumsa. OK, dakor. Yes, be selman, ou a pe dir mwan pour dir Media Commission i panse ki nou devret kit sa sistenm affidavit dan bann ka rar? Non, pa Media Commission, me i en lobzervasyon ki mwan konman en dimoun ki'n fer lobzervasyon eleksyon, mon'n vwar, e ler ou dan, menm si mon pe monitor medya, mon pe osi ekout konversasyon piblik ki dan laliny, e ou pe tann bann keksoz ki monte. A, OK, dakor. Be nou ava pran sa an tet. I annan diferan rekomandasyon, i annan rekomandasyon ki pe ganny fer lo Political Parties Act li menm, apre i annan rekomandasyon lo Elections Act. En rekomandasyon enportan ki a sa pwen nou santi i pou donn plis dimoun akse a nou servis. Parey pour le moman konman i ete la, si ou anvi anrezistre, ou bezwen vin kot nou center rezistrasyon pour vin anrezistre. La nou pe met en propozisyon pour nou fer en online platform kot ou kapab submit ou aplikasyon online, me selman i enportan pour mansyonnen, letan nou fer li koumsa la, i pa kalifye ou pour ganny anrezistre otomatikman pour antre lo rezis. I pou annan son lot prosedir. E sa prosedir i apel en prosedir verifikasyon. Kot la apre nou bann zofisye pou bezwen vin kot ou, fer parey nou Lalwa i demande. Mentnan vin kot ou, fer le neseser pour fer sir pour dir ou sa dimoun ki ou'n anrezistre avan ki nou met ou lo rezis. Direkter Zeneral pour Zesyon Det kot Minister Finans, Dick Labonte, in dir ki lefe ki Sesel in byen depans premye e dezyenm porsyon loan ki Labank Mondyal in donn li, in fasil pour li ganny en trwazyenm porsyon. Sa i en loan ki al dan bidze e parti larzan pour servi pour enplimant bann progranm pour lit kont lefe sanzman klima. Boner sa lannen an Mars, gouvernman ti benefisye ek en trwazyenm porsyon loan ek World Bank ki pou fer ek Sustainability and Climate Resilience Loan. Sa i en budget support ki nou gannyen ek World Bank ki depi komansman apre COVID, nou ti benefisye ek budget support ek World Bank. Anba sa progranm nou'n benefisye trwa diferan loan ki'n ganny disburse. Premye loan ti ganny disburse a lafen 2021, ki ti vo 35 milyon dolar. An lafen 2022, dezyenm porsyon ti ganny disburse pour 25 milyon dolar. E la pour an Mars sa lannen, trwazyenm porsyon anba sa progranm in ganny disburse pour en valer 25 milyon dolar. Enportan note ki sa fasilite ti sipoze ganny disburse lafen Desanm 2023, me akoz detrwa retar ladministrasyon lo toulede kote, Sesel e osi World Bank, nou'n ganny en pti retar ki la in disburse an Mars 2024, me selman i pa afekte okenn nou bann target. Sa in fini ganny diskite ek IMF ek World Bank. Vi ki nou'n fer sa ki nou ti sipoze fer ek sa fasilite, premye porsyon, dezyenm porsyon, e sa in ede pour nou ganny sa trwazyenm porsyon. Sa loan li menm, i ganny servi pour trwa spesifik rezon. Premye, pour ranforsi a mi term nou soutenabilite fiskal. Dezyenmman, i ranforsi nou kapasite pour fer fas ek bann defi, parey ti annan COVID-19, bann sok. Nou konnen Sesel nou en pei vilnerab e nou fer fas ek bokou sok. E sa budget support i ede pour nou ranforsi nou kapasite pour fer fas ek bann sok. E osi, trwazyenmman, i pou ranforsi bann polisi pour asir soutenabilite nou krwasans ekonomi. Parey dan resaman nou pe koz bokou lo sanzman klima. Nou part of sa progranm, en pe larzan i ganny servi pour allocate pour minister neseser pour fer sir ki nou pe fer fas ek bann defi ki annan pour fer ek sanzman klima. So, tousala i ganny capture anba sa budget support. So, pa pou war spesifikman ki minister sa larzan pe ale, me selman i form par zot bann progranm ki zot annan, nou allocate bidze pour sa bann progranm. E se pourkwa i apel en budget support facility. Menm si i en loan, selman i budget support pour ed Minister Finans siport bann minister dan zot bann depans. Ki mannyer sa i tonm anliny avek nou lagreman ki nou annan avek IMF? Anba IMF nou annan en progranm ki li, i get lekonomi antye. Nou annan Economic Reform Program. E World Bank e osi African Development Bank, zot osi, zot donn nou sipor baze lo progranm ki IMF i donn nou. IMF i assess nou pozisyon lekonomi, e World Bank e AfDB, zot osi, zot get sa bann rapor, e zot osi, zot vini, zot donn nou additional lasistans. IMF pa pou kapab li tousel donn nou tou lasistans ki nou bezwen. E se pourkwa nou al kot sa bann lezot krediter, nou apel zot bann multilateral creditors, pour ed nou fer ranpli sa gap fiskal par sa bann budget support facility. So, ek World Bank nou annan sa budget support facility, ek African Development Bank nou annan en lot budget support facility, e la resaman nou'n apros OPEC, nou'n ganny en fasilite li osi 20 milyon ki pou ganny disburse la anytime sa semenn ouswa early next week pour en lot additional budget support ki vo 20 milyon dolar. So, tou sa bann budget support nou pe pran, i pou ed nou ek bann siport bidze. Akoz nou annan en gap, nou pa pou kapab zis pran loan pour finans bann proze, me lo kote bidzeter osi, nou annan bann, nou bezwen finanse, e sa kot sa bann budget support i vini. Lavantaz ek sa bann budget support i zot bann concessional loans. Zot bann rate i really bon e ki ed nou, apre zot repeyman i a long term. Zis parey la, sa fasilite la, son repeyman i over en peryod 15 an, e i donn nou en peryod 5 an gras. Sa en premye ki nou ti pran an 2021, li ti over 25 an pour nou repeye avek 8 an gras. So, i ed gouvernman pour ganny en lespas fiskal, anmezir nou enplimant sa bann polisi, nou ganny lespas pour fer savings, ki mannyer ler in ariv ler pour repeyman, nou'n fini an ord pour nou kapab meet sa bann obligasyon. Enn bann KPI ki pei pe swiv de pre se debt to GDP. Ki mannyer i annan en lefe lo la, eski i annan en lefe lo la, e ki mannyer nou pe ekspekte manage sa? Debt to GDP i en endikater enportan ki bokou pei pe servi, ki pe arive akoz ou bezwen fer sir ou pe pret larzan, ou bezwen asire sa pei pou kapab repeye. E sa debt to GDP ratio i enn sa endikater pour asire ki nou soutenab. Nou, gouvernman Sesel, nou target se pour redwir nou debt to GDP ratio pour vin 50% par 2030. E mon kapab dir ou, pour le moman nou lo en bon pa pour arive. Akoz pour le moman nou debt to GDP ratio la, as per latest figure, i 57% of GDP. So si nou kontinyen lo sa pa, kontinyen bann progranm ki nou'n enplimante, nou pou arive nou target menm avan 2030. Me selman nou bezwen pran an konsiderasyon ki pei Sesel i vilnerab. Nou en pti pei, any sok eksternel i pou afekte nou, i pou enpakte nou. Prezan nou bezwen fer sir ki, menm si i soutenab, nou bezwen annan lespas pour fer sir nou pe cater pour bann sok. So, sanmenm sa budget support ki la in pran, son obzektif, parey mon ti'n dir, i pou asire ki soutenabilite fiskal pei. So, sa i pran kont sa konponan. Eski ou annan legzanp serten sa bann proze ki in fini ganny deal avek anba bann premye porsyon and the ones to come? Legzanp tipik se nou debt to GDP. Ler COVID ti arive, nou ti 90%. E part of sa budget support ti pou ed nou redwir nou debt sustainability. So, parey ou ti kapab aware, avan COVID, nou ti pe rely heavily lo treasury bills ki short term. Prezan, part of sa progranm, sa larzan, nou'n ede pour nou sanz sa profil debt. Nou no longer pe rely heavily lo treasury bills ki short term, nou pe focus lo treasury bonds ki nou fek issue, e osi sa bann budget support facility ki parey mon pe dir ou, son repeyman i over en long term. Nou pe koz 25 an peryod repeyman, 8 an gras, 15 an repeyman, e i ed nou sa lespas fiskal pour nou pa bezwen repey treasury bonds, kot ti annan en lepok kot nou stock treasury bonds ti 6 bilyon, e 6 bilyon pe matir dan en an. So, ou kapab mazin lenpak bidzeter ki sa ti annan lo nou. So, anba sa fasilite, nou'n kapab redwir nou stock treasury bills pour ariv apepre 2 bilyon, konpare ek 6 bilyon, which is en gran progre ki nou'n fer. So, sa bann budget support pe ganny servi pour sa bann keksoz. E i annan lezot areas also ki'n ganny fer, bann policies ki'n pase dan diferan minister, tousala in ganny kouver anba budget support. I enportan pour note osi ki bokou dimoun kekfwa i krwar gouvernman zis pe pran loan partou kote, me sa pa leka. Nou annan en progranm parey nou dir ek IMF. Tousala i ganny mete anba sa progranm. Nou pe asire ki nou det i soutenab. Sa bann larzan ki pe pran i align ek nou profil det, i assure sustainability nou det. E nou, parey la, fasilite nou pran li over 3 an, nou pa pran tou la en sel kou. Nou dispers li e nou balans li ek lezot proze ki gouvernman i annan. Akoz lo kote reveni nou annan, i kouver en pe depans gouvernman, me i pa pou ase pour kouver tou depans gouvernman. Nou bezwen prete. E la, lesansyel se mannyer nou prete. Nou pa zis prete pour vi prete, me nou prete ki nou pe asir soutenabilite nou det, soutenabilite fiskal, pozisyon fiskal, ki mannyer pei i lo en bon pa dan medium term e osi long term. E nou trwazyenm size i lo rankont bann sef lenstitisyon finansyel SADC ki'n zwenn pour diskit lo lenportans endistriyalizasyon dan larezyon. Zot in fer sa kot lotel Savoy. Minis Sesel pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, in dir ki lekonomi bann pei manm SADC fodre agrandi e fodre ki zot retir maksimonm benefis. It gives me great pleasure to be among you today. We're pleased to host you And I'm sure that you're all excited to be here and to address the challenges of regional development at this forum of chief executive officers of development finance institution. In short, I will refer to them as my colleagues before me, DFIs. DFIs occupy a central role in the implementation of national development plan of any country. That is because of their nature as policy institutions established to undertake development in key areas of any country's economy. They are thus mandated to mobilize financial resources to guide investment in projects in developmental areas such as industrialization, agriculture, infrastructure, and of course, with particular interest in supporting small and medium enterprises. These are sectors that, due to long gestation periods or perceived high risks, are, amongst other reasons, are often not commonly favored by commercial banks. And this, despite their high development impact in terms of capacity to generate employment, reduce poverty, and stimulate sustainable and inclusive economic development. And of course, all of which are core goals of the SADC under the Regional Indicative Strategic Development Plan. Consequently, it is in recognition of this that SADC has prioritized infrastructure and industrial development, inclusive of SMEs, as major economic enablers to support the goals of regional integration, underpinned by enhanced regional trade within the auspices of the African Continental Free Trade Area Agreement. I'm therefore pleased that regional accent on industrialization is the subject of your forum. As you know, our economies remain largely commodity-based with minimal value addition. Hence, our exports are primarily raw material. As this is similar in a lot of emerging and developing countries, our economies are yet to derive significant benefits from high levels of value addition through industrialization. Consequently, our products are largely at the lower end of the global industrial value chains. In many ways, I often describe this as though we are largely exporting our wealth to other countries, where the benefits are being harnessed by the more developed economies that have the ability to derive the benefits through value addition. As DFIs, you thus have a big role to promote industrialization and take advantage of the global value chains. It is therefore imperative that DFIs not only mobilize the requisite financial resources, but also direct these to projects across various sectors that support the achievement of your respective countries' sustainable development goals. Governments are cognizant of the fact that due to fiscal constraints and debt overhang, resources for industrialization are not readily available. We are equally aware of the challenges that are faced by industrial development, such as high operational costs, scarcity of materials, access to finance, amongst others. It is in recognition of these financing gaps that highlight your role as DFCs in developing the pipeline of bankable industrial projects and, of course, that is critical to boost private sector growth. As the global economy recovers from the effects of the COVID-19 pandemic, notwithstanding, of course, the global geopolitical tensions that we have been hearing about in the news and which I'm sure is very concerning to all of us, it remains crucial that our economies participate actively in this growth. In the case of Seychelles, despite current challenges, we keep working towards achieving economic growth. With the focus on industrialization, we hope to diversify our economy and support the production of quality and high value-adding manufactured products, both for the domestic and export markets. This, of course, will be accomplished within the ambit of an enabling environment that support the growth of a vibrant SME sector and, of course, with the fervent support of the DBS. Whilst on the DFI mandated role of resource mobilization, I'm happy to observe that the SADC Regional Development Fund is now under active operationalization by the SADC Secretariat with the technical and financial support of the African Development Bank. It is my hope that it will not be long before it opens its doors. In this regard, I'd like to take the opportunity, on behalf of my government and on behalf of the other SADC member states' governments, to extend our gratitude to the AFDB, who are represented here today at this forum. Furthermore, I'd like to extend appreciation to the SADC Secretariat, working closely with the DFI network, for your unrelenting support of this important project that will result in the addition to the regional development finance system of a much needed and critical institution. E se la osi ki nou termin progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.